vo into JBL ion 1 compact factory reset dan kha kan enchin don ani factory reset ma hian kan ti masal ber tur chu power kon on phat don ani power on to nu chuan hei hi I man lai mek ang setting kha aron lang hal dona bluetooth I connect to le bluetooth connect sa khan aron omanga heta factory reset dan chu button hi ta hian panga oma apathum nei phantom power ani a 4 to 8 volt phantom power chuan ducking om ta phantom power le ducking hi tian I me kop ton ni second li tanga second nga vel I me chuan channel zong hi ti hian aron blinking vekanga ama tenen off anga aron in on le chuan kha factory I reset to ti na ni o kha zong kha factory reset dan chu ni a te khina na troubleshoot dan te kha karon da dona engwanga troubleshoot nge kan ni engwanga factory reset kan nge kan ni tiang chi te kha ron da ka tum le don ani kan channel te iron leng lu thina wang khan kan lom tak zet ani ti kha kan soi le du ani kan lome